الحمد لله رب العالمين. أمر عباده بالتوبة تفضلا منه ولطفا، ووعدهم بالإجابة لطفا منه وتفضلا. فقال جل في علاه: يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا. نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة ونصح للأمة وأدى الأمانة، وجاهد في سبيل ربه وعبده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على منهجه واتبع سنته إلى يوم الدين. أيها المسلمون، أوصي نفسي وأوصيكم بتقوى الله عز وجل وطاعته في السر والعلن، وفي القول والعمل. وأوصيكم بتجنب معاصيه والسرعة للعودة إلى التوبة لمن ابتلي بالمعاصي والذنوب، فإن باب التوبة لم يزل مفتوحا ما لم يغرغر الإنسان ولم تطلع الشمس من مغربها. فبادروا إلى التوبة، فإن نقمة الله إذا نزلت على العباد فإن سببها الذنوب والمعاصي، ولن ترتفع عنهم إلا بالتوبة والإنابة إلى الله سبحانه وتعالى. أسأل الله جل في علاه أن يجعلنا ممن إذا عصى الله رجع وتاب توبة نصوحا، إنه ولي ذلك والقادر عليه. En yetti Allaahu subhaanahu wa ta'aalaa, tedduɗo, mawnuɗo, toowuɗo, seniiɗo, taguɗo winndere nden fow, yamiri jiyaaɓe makko ɓen ka yurmingol ɓe, ka newanagol ɓe, yo ɓe tuubu, yo ɓe rutto e makko, ɓe ɗaɓɓira mo yaafuyee. Si tawii ɓe arii faljugol, waɗa ko ɓe haɗanoo, maa acca ko ɓe yamiranoo. O fodi ɓe ka moƴƴere makko, ka yurmeende makko, o fodi ɓe wonde o jaɓanay ɓe tuubuubuyee on, o yaafoo ɓe faljereeji ɗin. Wa'a wa si tawii ɓe bonnaano hay nde wootere, tawa o felirtaa ɓe ɗun, o ɲammintinnirtaa ɓe ɗun, o dukitirtaa ɓe ɗun, o lettirtaa ɓe ɗun few. Hiɗen seedoo o Allaahu subhaanahu wa ta'aalaa, taguɗo nde tagoore moƴƴi e mayre, yurmini haa yamiri ko gasetee waɗeede, ko gaynetee waɗeede, haɗi, yaafoo kadi si bonnaama. Hiɗen qirroo ko o woni jeyɗo en on, ko o handi e reweede. Mo rewii mo no haaniri non, o yi'ataa lorra, o yi'ay nafoore. Mo yeddii mo, lorra kan ɲande goo yanta e hoore makko. Hiɗen seedanii mo ɗun, mo o fewni woo ko on woni feewuɗo. Mo o muuyanaali peewal, hay gooto waawataa fewnude. Yo Alla muuyan en peewal, o arsika en peewal ngal, o tabintina en e maggal, haa hara ko ɗon timmuɗen e muuɗum. Hiɗen seedano Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Muhammad ibn Abdillah ibn Abdil Muttalib, hiɗen seedo o ko jiyaaɗo Alla, wonaa kanko woni Alla few, kono ko o nulaaɗo Alla, ko o suɓaaɗo Alla, ko o giɗo Alla, ko o suɓaaɗo suutaa, neliraa giggol e hoolaare. Jonnaa diina, hombirka diinaaji ɗin. Hiɗen seedo o yottinno, o laaɓani en reedu, o ɓanginani en ka moƴƴereeji ɗin woniri ton fow, o rentini en ka boneeji ɗin woni ton. O noddi en yo en tuubu ka Alla, ɓay no Alla tagiri banu Aadama non, ko o waɗi e makko kon, wonde si ɗum memminike, o yedday Alla, waɗay bakkaatu. Kanko tigi Nelaaɗo o maaki, "Kullu bani Aadama khatta'un." Nokku o wi'i, "Kullukum khatta'un wa khayrul khatta'ina tawwabun." O wi'i, ɓiɓɓe Aadama ɓen fop, ɓe waɗay bakkaatu. Ɓe fof ko bakkonɗinnooɓe. Woɓɓe faggitora bakkaatuuji ɗin tembete. Woɓɓe faggitora bakkaatuuji ɗin majjere. Woɓɓe yejjutugol. Kono fow bakkonɗinay. O wi'i ko ɓuri moƴƴude non e waɗooɓe bakkaatu ɓen, ko annditooɓe waɗi bakkaatu, tuuba, ruttoo e Alla mo ɓe bakkonɗinni e mun on. Yen tori Allah subhanahu wa ta'ala, o Nelaaɗo meɗen, yo Allahu juulu e makko, yo o juulu e sahaabaaɓe makko ɓen fow, o juula e denndaangal jokkuɓe diina ka ɓe jokkunoo kan. Yo Allah jokki en kan diina, tabintina en e hoore makka, haa timmen e hoore makka, o naada en aljanna ɓurɗo toowude on. Allahumma amin. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, mi wasiyo hoore am, mi wasiyo on onon kadi, yo en hulu Allahu subhanahu wa ta'ala. Hulen Alla ka gunndoo e ka peeñal. Hulen Alla ka konnguɗi meɗen e ka kuuɗe ko wonɗen e waɗde kon. Hulen Alla e nder ɗee huuwondire meɗen. Wota en tooñindir ka huuwondire. Hulen Allahu subhanahu wa ta'ala ka galleeji meɗen. Wota en tooñu ton ɓe ɓurɗen ɓen doole. Hulen Allahu subhanahu wa ta'ala ka dewe. Wota en rewir Alla si wonaa no o yamiri non. Hulen Alla hara en salaaki rewgol waɗa ko o yamiri en yo en waɗu kon. Hulen Alla ka accugol ko o haɗi en. Sabuna ko waɗata haa neɗɗo o acca wonde ko o haɗaa kon, ko Allahu subhanahu wa ta'ala tun. Ɓay yahay haa tawa hay gooto reenaa on tigi. Hino ko bonnetee kon, e hino bonnoowo on. Hino bonnere nden, hino bonnoowo on, aynoowo alaa. Ɗon ko kulol Alla ngol tun waɗata haa Alla subhanahu wa ta'ala e moƴƴere makko nden, jeyaaɗo on anndita Alla, o acca. Annden, Allahu subhanahu wa ta'ala yamirii en yo en tuubu. Hiɗen bonnude. Bonnereeji njani e tosooki. Bonnereeji tosooki ɗin, bakkaatuuji tosooki ɗin, ɗin ɗon dewe ko wonɗen e waɗde kon no montora ɗi, loota ɗi ɗon. Hay sa hertanaali ɗi tuububuyee, no monto. Nelaaɗo meɗen sallallahu alaihi wa sallam no maakani en, "As-salawatul khamsu wal jumu'atu ila al jumu'ati kaffaratu lima baynahunna idha jtunibatil kaba'ir." O maaki ɗi waqtuuji jowi ɗi juuleten, ɗe julɗeele jowi. E ɓorde juma haa e juma. No ari way goɗɗo goo suumaye haa suumaye. Ɗun ɗoo bakkaatuuji tosooki ɗi on tigi faggotoo ɗin hakkunde ɗii wagutuuji, wagutu aroowo on montay ko o tawnoo on tigi no jogii kon. Kono ko si njani ɗin woɗɗitaama. Bakkaatuuji njani ɗin, ɗin ɗon bee on tigi hertina ɗi tuububuyee feereejo, spécialement tuububuyee, Alla ɗun ɗoo mi waɗii, yaafo lan. Anndon ne ñaawoore tuububuyee ko farilla. Tuububuyee ko ko farli foppu no fottani e karamokooɓe Lislaam ɓen, wonde mo waɗii bakkaatu njano no farlii mo yo tuubu, o ruttoo ka Alla, o ɗaɓɓira Alla yo Alla yaafo mo. Sabu yamirooje arɗe e mun ɗen, Allah subhanahu wa ta'ala wi'i, "Ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha." Hey, ko onon yo julɓe, ko onon yo gomɗinɓe, tuubee ka Alla, tuububuyee laaɓuɗo poy, nasuh, ko ko laaɓi poy, hara jillaa hay huunde. Wonaa tuubugol fii no heɓira intérêt hun. En tuuba, "Ah, jooni mi wattataa si Alla jaɓi ɗun ɗoo, ɗun ɗoo mi tuubii." Ɓay no anndi si wi'aali ɗun ɗon, no gasa yaltinte ka golle. Maa si wi'aali ɗun ɗon, no gasa jiwo mo faalaa ƴamude on ɓe okkataa mo. Sabu intérêt ji goɗɗo, haray wonaa nasuhu. Maa tuuba haa gayna, kono no anniyi ñande heɓoy kadi occasion o wattay. Kono fewndo ɗoo on, tawa ɓay mokobaaɓe no ɗoo, ɓay herseteeɓe no ɗoo, esiraaɓe no ɗoo, karamoko en ɗoo, ɗun ɗoo mi tuubii tawa fewndo ɗoo si Alla jaɓi. Kono no huuli. Hadihi tawbatu laysat nasuhan. Kon tuubee wonaa laaɓuɗo. Alla wi'i, julɓe, gomɗinɓe, o noddiri en bismil iman, ya ayyuhalladhina amanu, tubu ila Allahi tawbatan nasuhan. Ɗum ɗoo ko ko waɗɗi. To o wi, "Wa tuubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun." Tuubee on foppu mooɗon. "Wa tuubu ila Allahi jami'an." Tuubee on fow, duhiiɓe mon e suddiiɓe, sewɓe e mawɓe, annduɓe e majjuɓe, marɓe e waasuɓe, laamiiɓe e laamaaɓe, on fop. Ɓay on fow on bonnay, on fow tuubee ruttoɗon e Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala o farlii o tuubugol e hoore meɗen, ɓay himo aawi goɗɗum e meɗen, ko bee bonnen. Ka yurmeende makko, fii wota en luttu e lette, o warani en dambugal ka yaltiren. Sa a wuddinii ɗon, o waɗan ma ko siiwira haa laaɓa kadi. O utti dambugal ngal, dambugal tuubuyee no udditii. Ala masra'ayhi. Himo noddi en kadi. Hey, o jeeja en. O cippoto ka asama dow ɗoo. Jemma woo jemma. O ara haa o asama dow ɗoo. O fonta junngo makko ngon, o inna, "Ko hombo torotoo mi okkoram? Ko hombo insinotoo? Wa hal min mustaghfirin fa aghfira lahu." Ko hombo insinotoo, tuubata, toro yo mi yaafo mo, mi yaafo mo? Moodi, emba Alla o taguɗo en ko yurmeteeɗo. O no yiɗani en moƴƴereeji ɗin. Ara jeeja, bonnaa mawgana o jeeja, moodi toro lan yo mi yaafo ma. E enen e Alla en nanda. Na en gootum. Enen sa bonni goɗɗo ko, aha, ko ɗum waɗa, en huwondiray. Si Allahu jaɓi, mi hollete e ngal ko fuɗata si setta kon. A anday e ngal ko min woni hombo. Ala jeeja, si leydi e kammu hiɓɓondiri, mi accata. Ɗum ɗo mi muññata ko yawre ni. Allah subhanahu wa ta'ala no bonna mo innama, hey, kori toro yo mi yaafo ma. A torta ko mi yaafo ma. Toro la yo mi yaafo ma. Sa wi Allah yaafo lan, o welto. Inna Allaha la yafrahu bi tawbati abdihi min ahadikum dallat minhu rahilatuhu hatta iza sharafa al-halak dhahabat ar-rahilatu bit-ta'ami wash-sharab. Iza raja'at akhadha bi khitamiha wa qala, "Allahumma anta abdi wa ana rabbuka." Akhta'a min shiddatil farah. Allah subhanahu wa ta'ala, seede enen e makko na en gootu. Si tawi a bonnii mo, a tuubii, a torike yo yaafo ma. E Allah yaafo lan. Mi waɗi ɗo duguloyaagal. Ɗum ɗo. Kono mi wattata ɗum ɗo, Allah, ɗum ɗo lanni, c'est fini. Ƴetti décision ferme, mi wattata ɗum ɗo. Allah welto, o wi o weltoray ɓuri si goɗɗo e meɗen ƴetti ñaamete e ko yarete, njooɓa mum fof o waɗi e hoore, wi'en puccu ma ngelooba. O fokkiti ka désert. Buruure tululu, o yaha haa to ɓura, to ɓura. Tawa o ronki, o yi'a ɗon leggal, o inni, "Accu mi fowto ɗo nani." Tampi. O cippo ka hoore mbaɗɗateeri makko, o waalo tun, ɗoyngol ƴetta mo, o ɗaano. Ɗaano tun, mbaɗɗateeri yaha, yaada e ko ñaamete e ko yarete. O hawtoyo, ko honto? O waɗani, o waɗani, o ƴeewa, o ndaara. Ka o hayni wo ko buruure tun. E Allah, awa gasi, c'est fini. O doga ɗo, o ɗaɓɓa, o yurnoyo, haa o ƴa, o ƴeewa, naa ɗo. O yiltora ga kadi, o yaha. O yilto ga, o yaha, haa o inna, "Non, no lanni ɗo jooni. Yo mi artu kam mi wonno ɗo, ɓay ko ɗo ɗowdi woni, mi waalo ɗo, mi habbo mayde nden." O ara, o waalo, o habbo mayde. Tun ɗoy kun ƴetta mo. Tampuɗo, si waalike tun ɗaanoto. O ɗaano tun, o majoya, o tawa mba arino. Mba dari ka takko hoore makko ɗon. O hawto, o ndaara, o tawa pellet hino ko ñaamete, ko hino ko yarete, hino ko waɗɗete. Ɗo on, e ngal ɗo, o échappi mayde nden, o daɗi mayde nden e ngal ɗo on. O wicca, o nanga lagambal ngal, o jogo haa satta ken. O inna, "Allah, ko an woni maccuɗo an, ko min jeyi ma." Hakken ko o welti kon, o falji, o yiltindiri fes. Mo weltike haa, o naa yo ɗuɗɗin haala haa, si naa ɗum, o yaawi ka o falji. No oo ɗoo weltori non, pellet yawɗo haa yi'i, hayni mayde nden inni ko kayre tigi nii. Allah waɗi nde tourna nde yiltoo. Oɗo weltoto koy. Pellet, oɗo weltoto. Ƴawɗo haa tawi pellet taƴike fes ɗo ko mayde nden. Hande kadi alaa ko henji mo e mayde nden. Huunde, kanko on ber ko andi kon. Si Allah dandi mo ɗon, wallahi o weltoto. Sabu na neɗɗo yiɗaa mayde koy. Wallahi en yiɗaa mayde few. Ko waɗi no woodunoo yiɗnooɓe mayde. Ɓay hiɓe andi, hiɓe gollani yeeso to moƴƴi, hiɓe asiri wonde ton on problème alaa. Kono enen, jooɓa on no jilli. Allah welto. Idan tuuben. Eɗen jogii bakkatuuji, eɗen jogii faljereeji, eɗen jogii tooñeeji. Yen tooñindiri. Yen tooñi hoore meɗen. Yen tooñi jeyɗo en on. Ɗum ɗo fof hawtiten, tuuben, ruttoɗen. No gasa, si en fof en tuubi e ɗi bakkatuuji meɗen, en yiltitike Allah, en laɓɓini, en wulli e makko, en jeejii mo. No gasa so yaafike en ɗin bakkatuuji ɗi marɗen, si en du'ike, en torike on tumaati yo ittan en problème ji ɗi jogiɗen ɗin, gasa o jaɓay goy. Wallahi ko o yurmeteeɗo, ko o moƴƴo. Kadi ko sattata ko haa o newna. No woodi calcul ji ɗi watte, ah, no, ɗum ɗo, c'est impossible. Allah yilto e holla ɗum, c'est possible. No waawi wonde. Idan tuuben, ruttoɗen e Allah subhanahu wa ta'ala. Mo be e fi khasati nafsihi, e hoore muɗum, mo be no andi. Neɗɗo no andi hoore mum. No andi ko woni e gerde kon. No andi gunndooji muɗum. Hay huunde ko suuɗotoo neɗɗo on, telen makko, hakkunde makko e wonki makko en, ko alaa ko suuɗotoo. Himo andi fof. Ko woni no woodi ɗi o yiɗaa anndo few. No woodi sago makko ɗin ɗon, naa e goɗɗo goo anndo ko kanko tun. Ɓay non himo andi ɗi. Himo andi Allah no andi ɗi. Si ɓe weddodii, yo jeejo Allah, yo Allah yaafo mo ɗi. Immo jemma, ka tataɓal jemma sakkitingal. Immo 4 heures du matin. Salligoɗaa. Juulaa. Toroɗaa Allah ɗon. Wullaa e Allah ɗon, weeɓitanaa mo ɗon annde maa nden e maapaare maa nden e bakkatuuji ko ma Allah hiɗa anndi. Yimɓe ɓen anndaa ko enen ɗiɗo eɗen anndi. Mi anndi ko mi waɗi huunde kaari. Ɗa anndi mi waɗino huunde kaari. Ɗa anndi mi waɗino zina. Mi waɗino beere. Mi waɗi ɗum ɗo, mi waɗi ɗum ɗo, ɗii ɗo tanaaji fop. Ko yimɓe woni anndaa, kono en ɗo kan hiɗen anndi. Yaafo lan. Yaafo lan, mi wattataa. Wulla haa ɗi ƴaara. Sahaabaaɓe Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, yimɓe moƴƴunooɓe, si ɓe annditiino bakkatuuji maɓɓe ɗin, fii kala ɓe tuubi, ɓe torike Allah yaafuyee, no tanƴina Allah yaafike ɓe, ɓe wullayno, ko ɗum woɓɓe maɓɓe no wulluno haa ɗo no waɗi ciifi, ko gonɗi ɗin heewata juurde ɗo, kadi anndi ndiyan si ɗan reewi, heewi rewgol e nokkuure, ɗan waɗa e batte ɗon, ta no wona e kori kori, ta yaawata iwde. Kulla e Allah, Allah annda ko soobee ni. Annda na samakal, na wullinkinnagol, wulla yeeso yimɓe tawa si woni hakkunde mum e Allah tun ko bandi. Sa waɗi ɗum, a holli Allah nde maapaare, wallahi Allah subhanahu wa ta'ala o yaafoto ma. O yaafoto ma few ko wonno hakkunde makko e nayi mi muññike. Allah subhanahu wa ta'ala kanko wona ittoɗo mone. Nayi ko si Allah jaɓi, en huwondiray. Ɗo siirete, ɗo luttata. Kanko hakkitaaka e mo, ko yurmeteeɗo, yurmeende makko nden no yaaji ɓuri bakkatuuji men ɗin. Enen e bakkatuuji men e boneeji men e bonde ñaameɗen. En fof en tumboto ka yurmeende Allah lutta. Kono a ɗaɓɓa yurmeende makko nden. Tuube ruttoɗen e Allah. Jarrabuyeeji buy hiɗen mari. No gasa ɗin jarrabuyeeji ko bakkatuuji ko faggitiɗen enen. Allah subhanahu wa ta'ala no wi'i en kala ko heɓuɗen e tanaaji, e jarrabuyeeji, e albala'uuji, haray ko juuɗe men ɗen faggiti. No waawi goɗɗo inna, "Ah, no woodi wonɓe waɗde boneeji ɓuri en." Kono ɓe alaa ɗin jarrabuyeeji. Haajuuji maɓɓe fof no feewi. Hino heeferɓe ɓen, hino ɓeeɗa, hino ɓey, ɓe jogii ɗum ɗo, ɓe jogii ɗum ɗa. Naam, Allah subhanahu wa ta'ala no accana bonɗo, o tertoo mo ɗon fes. O accida mo e neemaaji, e teddule, e laamu, e ɓuttu, e piiji ɗin fof. Inna Allaha la yumhilu lidh-dhalimi hatta idha akhadhahu lam yuflithu. Allah muñño ɗon terto ɗon on tigi sikka liyazdadu ithman. Fii on tigi ɓeydu non bewde, ɓeyda waɗde bakkatuuji, sikka kañum laawike, sikka ɓuri mum alaa. So o nanngoyii mo, fuutagol alaa. Sabu ko neɗɗo gerto ko haa o wona ka goyki. Ko ɗon gere hatti. Haray Alla liɓi. Inna rabbaka la bil mirsadi mo habbi. Jooni non si tawi mo yiɗu ma, si a waɗi boneeji, boneeji, o jarriboto ma. O liɓa albala'uji, tampereeji, waaweede, sonjeede, tooñeede, waɗa. Ɗum ɗon fof fii a yiltito. No gasa an, analyse ay na, ɗum ɗo na meere ni. Accu, acci mi ndaara si tawi ɗum na immorde an. Tuuba. Toroɗo Alla yo Alla yaafo ma. Ɗum no waɗa kadi Alla no jarribora jeyaaɗo on kadi fii kala mo yiɗi mo, jarribora mo fii ittangol, montagol mo bakkatuuji makko ɗin, e yiltangol mo piiji goɗɗi goo, hikma makko, hikma Alla on no yaaji. Idan haray, ko en tuubu, en fop yiltoɗen ka Alla, ruttoɗen ka Alla, laɓɓinanen Alla tuububuyee on, on tumaati shartiiji fii yo Alla jaɓan en ɗum. En janto ɗum ka khutba ɗimmo, inchallah. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وكفى وصلاة وسلاما على نبيه المصطفى وعلى آله وصحبه ومن تبع آثارا واقتفى. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, ko kanko haani yettude jarne e alhaaliiji ɗin fow. Kanko ko o watta kon fow o faljataa goy. Ko ɗum waɗi ko o waɗi woo, ko o waɗi ko wi'a a jaaraama Allah. Allah a jaaraama. Allah mi yettiima. Allah mi jebbilike ko waɗɗaa ɗoo ko. Si o waɗanii ma ko weli, yettu mo. Weltoɗaa hakin ɗin na anndaa ɓaawo welo welo, ko jarrabuyee arata. Si o waɗanii ma ko wuli e ma, o jarriborii ma ɗum, yettu mo. Hara a seytinaali haa feƴƴiti, sabu na ɓaawo ko wuli kon, ko ko weli. En yetti Allah e alhaaliiji ɗin fow. En torii mo, kanko subhanahu wa ta'ala, jarrabuyeeji ɗi en yiɗaa jarribore, ɗi o jarribiri en ɗin, yo ittan en ɗi. Ko kanko waawi ittude. Neemaaji e moƴƴereeji ko o jarribori en ɗum kadi, yo duumin ɗum, o arsika en waawugol yettugol mo. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, shartiiji tuububuyee ɗin wonaa ɗuuɗuɗi. Ko ɗi nayi pet. Fii yo Allah jaɓane ko bonnuɗaa mo, toriɗaa mo yo muññano ma kon. Ko piiji nayi. Si tawi ko hakkunde mon onon ɗe tun bonnuɗaa, ko ɗi tati. Si tawi non ngel ko goɗɗo goo no ton, ɗum ɗon bee nayaɓun kun watte. من شروط قبول التوبة وأن تكون التوبة مقبولة نصوحا ماحية للآثام، لا بد من توافر هذه الشروط التي سنذكرها. أولا، الندم. الندم. قد ورد حديث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم، رواه الإمام أحمد في مسنده، وابن ماجه في سننه، والحاكم في المستدرك، وقال: صحيح الإسناد، ووافقه الذهبي والإمام الألباني. قال صلى الله عليه وسلم: الندم توبة. الندم توبة. Nelaaɗo meɗen sallallahu alaihi wasallam maaki o hadis selluɗo, o maaki niisugol ko tuububuyee non. Yani, الندم من التوبة. كما قال: الحج عرفة. ليس فقط عرفة هو الحج، لكن هو من أركان الحج. إذن من أركان التوبة الندم. الندم على الفعل، وهو أن يتمنى الإنسان أن لو لم يصدر منه هذا الفعل. Niisugol ko wannoo kon. Ko honno woni niise? Ko neɗɗo ka ɓernde makko gaa, o yeloo, "Fotunoo hara mi waɗaali ɗum ɗoo. Fotunoo hara mi waɗaali ɗum." Tawa himo aani ko honno mo waɗani ɗum? Ndaari ko mi waɗi, ndaari ko mi geriti, ndaari ko mi defi hoore an, ndaari, tawa ɗum no ŋalsa ka ɓernde gaa, tawa ɗum no aanini mo, no sunini mo gaa, no maapini mo. Ta yahay wonde kanko tun o jooɗo o weddito, tawa ko ɗum woni miijaade. Ko mi waɗi ɗoo ko, o bakkaatu an ɗoo. Ndaari ko mi geri. Ko honto iimaanu an on wonno haa mi waɗi ɗum ɗoo? Ko honto ganndal ko mi janngunoo kon haa mi waɗi ɗum ɗoo? Ko honto waaju ko mi wonno e nande kon mi heɗoo waajuuji haa mi ɗum ɗon fof honto ɗum wonno haa mi defi hoore an ɗum ɗoo, mi waɗi o bone ɗoo? Woni on tigi o jeenu, woni o fenu, woni o ñaamu riba, woni o yaru beere, woni kala bakkaatu kadi. Tawa no aanni mo, o niisa. Ɗum ɗo, هذا ينبئ بأنه لن يعود. Ɗum ɗo niisugol ngol ko maande wonde ha ɗo, si Allah walli mo, fillataako ɗum ɗo hannde kadi. Ɗum ɗo ko e shartiiji fii yo Allah jaɓu tuubuɓe e ma on, ko be on tigi niisa ko on tigi wannoo ko. Fa si on tigi niisaali, haray haa jooni, haa jooni ka ñalli ɗon waali. Si on tigi waɗi bone, tawi wurin ɗum ma pinaamo. Saaji goɗɗo ini ndaari ko gerɗa, ah, he ko an. Ko min tun kere waɗi ɗum. Ko min tun woni e waɗde ɗum. An annda Madina. A yaw ndaara Madina, ɗon wona gerde de. Fof ko sifa ɗum ɗo. Tatla nani. Ɗaɓɓu ka nawra. Oɗo no tanƴina so heɓoyi occasion o fellitoto. Kono si on tigi tun feli hoore mum, kanko tun, woni har naa ko yimɓe wiyata ko ndaari ko gerɗa kan, "Ye, wallahi ɗum ɗo." Tawa kanko tigi e hoore makko, o jooɗo kanko hoore makko, o fela hoore makko, "E moode, e mi waɗi ɗo ko kaani. Hemba ko honto mi tawoyta Allah? Ñande mi maayi ko honno mi watta? Ɗum ɗo si mayde tawde lan ɗum ɗo ko honno mi watta?" Tawa on tigi no wulla. Wallahi yimɓe goo no waɗa bakkatuuji, si ɓe noddi lan, maa ɓe noddi karamokooɓe gonɗi ɓe, hara ɓe wulla. Wallahi, mi annda, wallahi, hara ko. So a nani wulluɗo e wullinkiniiɗo na gootum. Tawa e anndere no woodi. Woɓɓe way to woni mi warto, ko mi miijino ko wartagol. So a waɗi ɗum ɗo, haray a heɓi charte arano. الشرط الثاني العزم على عدم العودة أو الإقلاع. نبدأ بهذا. الإقلاع. Ko ɓoragol, tukulooɓe wiyata ɗoofagol, yani ɓoragol iwa ka bakkaatu on woni ɗon, sorto e makko. Sa nangi gino ngali, a looti ngin ɗon, a nangi lingi ngi, ngi maayaali taw. A addi ngi, wi a lootay ngi ka nanguɗaa ngi ɗon. Si ngi fuutike ngi unti nder ton, karan hettirta ngi hannde kadi koy. Sa waɗi bakkaatu, ko heewi kon haray no woodi sabuuji pooɗuɗi ma haa yanɗaa e o bakkaatu. Ko ɗin sabuuji ɗon debarasuɗaa e majji fes, pot taƴaa few hakkunde ma e majji. Dalil mum, ما ورد في الصحيحين، واللفظ الذي أذكره هو أقرب بلفظ الإمام مسلم، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إنه قد كان ممن قبلكم رجل قتل 99 نفسا، ثم خرج يسأل عن أعلم أهل الأرض، فدل على راهب، فأتاه فقال: أنا قتلت 99 نفسا، فهل لي من توبة؟ قال: لا. فقتله وكمل به 100. لكن رجع ما هدأت نفسه وما اطمأن، إن النفس لوامة. ثم سأل عن أعلم أهل الأرض، فدل على رجل، فأتاه فقال: أنا قتلت 100 نفس ظلما وعدوانا. لا إله إلا الله. ارتكبت جريمة يا أخي. يا رجل، لزوال الدنيا وما فيها أهون عند الله من قتل نفس مؤمنة. Honɗum wiɗa worɓe wonkiji 100 e hoore tooñe? A annda aduna on fow bonugol, muncitoo fow ko woni gaa kon fow lanna ruuya. Sinda ɗum ɗon ka Alla edi wargol wonkii wooti julɗo. An a anndaa ɗum. Fii ɗa waɗi teni a anndaa ɗum. Fii ɗa yamira a anndaa ɗum. A waɗi bone, a waɗi tana 100. Lakin, من يحول بينك وبين التوبة؟ Ko mbo waawa lombaade hakkunde ma e tuububuyee on? Dambugal ngal no udditi, tuubu. Lakin, اخرج من أرضك، فإن أرضك أرض سوء، فاذهب إلى أرض كذا، ففيها قوم صالحون يعبدون الله، فاعبد الله معهم. وخرج. ولما انتصف في الطريق أدركه الموت فمات. فاختصمت عليه ملائكة الرحمة وملائكة العذاب. فقالت ملائكة العذاب: إنه لم يعمل خيرا قط فنحن أولى به حتى نذيقه عذاب النار. وقالت ملائكة الرحمة: إنه تاب وفر إلى الله وأقبل إلى الله بقلبه وأناب إليه فنحن أحق به. فأرسل الله ملكا أو ملكا في صورة آدمي فحكم بينهم، قال: قيسوا بين القريتين فإلى أيهما أقرب فهو من أهلها. فقاسوا. وفي رواية البخاري: فقال الله لهذه: تقربي، وقال هذا: وهذه تمددي. فقيس فوجد إلى القرية التي كان يقصدها أقرب. إذن هذا دليل على الإقلاع. Seedee on tigi o iway ka bone on woni ɗon. Si tawii ko yimɓe bonɓe o wondi, groupe bandit, groupe yimɓe ɓe hulataa Allah. Si tawii o wondi e maɓɓe haa o waɗi bone, so o tuubay, tuububuyee on jaɓee, o sortoda e ɓen ɗon few, pottoɗo fes. Nelaaɗo maaki, oɗo hadis no ka Sahih Bukhari, no ka Sahih Muslim. Sahih Muslim ɓuri yanñude. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, woodino e attinooɓe on goɗɗo, o wari yimɓe 99 e hoore tooñe. On anndi bandiyaagal na hannde fuɗɗi, tooñe na hannde fuɗɗi, wargol goɗɗo e hoore tooñe na hannde fuɗɗi. Kono yehi haa wonki makko wi, "Hee, si mayde tawtiima e ɗum ɗo, honno watta?" Wonkiiji 99. O inni, "Ene, miɗo faala karamokoojo ɓurɗo toowude alluwal e leydi ndin ɗo, mi yaha ka makko, mi lanndo mo fii ñaawoore an nden." Ɓe inni, "Raahibuujo no nokku kaari. Ko min anndi kon, ko on ɗon ɓuri jogaade ganndal. Yahu lanndaa mo." O ari, o haalani mo. O inni, "Honɗum?" O inni, "Wonkiiji 99. Mi wari ɓe fof e hoore tooñe, ɓay miɗo ɓuri ɓe doole. Ene, miɗo mari no mi tuubira." O inni, "Oo, an on tuubu e lanni, c'est fini. ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا مهينا." O wi lanni. O sorti kaafa on, aalahun makko on, o teɓi daande on ɗon. O inni, "Jooni, taa mi fuuji, mi timmin 100 nden." O wari on ɗon, o timmini 100. O hooti ka makko, o jooɗi. Kono wonki kin deeƴaali. O yalti fay, o landi, o inni, "Ene, mi heɓi 100. Tindinaa ɓurɗo jogaade ganndal e hoore leydi ndin ɗo." Ɓe inni, "Meɗen anndi gorko no nokku kaari. Yehi landuɗaa on ɗon kadi." O ari haa o hewti on, o inni, o sifanii mo, o inni, "Miɗo wari yimɓe 100 hoore tooñe. Tan si miɗo mari tuububuye." O inni, "Alaa ko heedata hakkunde ma e tuububuye. Dammugal ngal fermaaki. Tuubu. Allah jaɓante. Kono, leydi ka wonɗaa ɗon, iwɗon, ko leydi bonndi won, woni iqla." Non addi, yen addu hadis on ɗon. Iqla, pottoɗon, sortoɗon, ko yimɓe bonɓe woni ɗon. Encourage ɓe, yo ko boni waɗe. Ko yimɓe hulata ittugol wonki. Kamɓe ɗum ko hay fus, na huunde. Iwɗon, yahu e leydi kaariiri. Ton ko jiyaaɓe Allah moƴƴuɓe woni ɗon, rewooɓe Allah. Yaha rewda e ɓen Allah, nani? O inni awa. O fokkiti, o départ kisan. O yehi, o ƴettoyi saaku makko, o fokkiti. Kudu, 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 dogi haa ka hakkunde laawol ter. Maa dañi hoto fokkutoɗaa. Teɓɓiti ma. Ɓori wonki kin ɗon. O waali e riwaya goo, o ngirbi ɓernde makko nden, ka o fokkittonte ɓernde no senngo ton. Ɓay ɓe aroy etoygol, ɓe tawi ko beru ɗum ɗon tun. Ɗon ɓurdi ɓattagol. Wa ala kulli ma o maayi. Malaykaaɓe lettooɓe ɓen e malaykaaɓe yurmeende dankotooɓe ɓen, ɓe adondiri e makko. Mo ɓe inni, "Oo ɗoo ko neɗɗo amen ni." Malaykaaɓe lette ɓen, ɓe inni, "Oo waɗaali ko moƴƴi haa hannde. Accide men o, men regila mo. Ngurndan makko ɗan fof ko wargol yimɓe. Ko tanaaji albala'uji tun. O, accide men e makko." Malaykaaɓe yurmeende ɓen, ɓe inni, "O hari hii ko goonga, ko non o wuurino, kono hari o acciti ɗum fes, o dogi. Hari o fof, o yahi ka Allah. Ko ka amen o wonno yarde, ko menen hannde e makko." Allah subhanahu wa ta'ala immini malaykaajo e mbaadi neɗɗo, o ari o inni, "Ko honɗum sonkoton ɗo?" Ɓe sifi. O inni, "Jooni, ko watton ete. Ka o iwi ton, haa ka o waali ɗo, e ɓorde ɗo, haa ka o fokkiti ɗon. Ka o ɓuri ɓattorde o, jonni ton mo ɓen ɗon. Si tawii ko ka o iwi ɗon heɓi ɗoo, ko ɗoo ɓuri ɓattaade, ka o fokki ton ɓuri woɗɗude, haray ko yimɓe bon ɓen, haray malaa'ikatul azaabi ƴettee mo, naɓa mo, regilon mo. Si tawii ka o iwi ɗon, o ari haa ɗoo, ko ɗon ɓuri woɗɗude, maanaa ka o fokki ton ɓuri ɓattaade, malaa'ikaaɓe yurmeende ƴettee mo. Haray ko neɗɗo mon, si o ari haa o hewti e trottoir mon on, ɓe eɓɓi, ɓe tawi seeɗa ni, no ɓurti kono gokkuni, kono tawi ka o fokki ton ɓuri ɓattaade. Malaa'ikaaɓe yurmeende ɓen ƴetti mo. Idan ɗum ɗoo, de ko wiyetee iqlaq, ko yaa pooɗ, yaa ɓoro, ittu. Si ko neɗɗo jarriboraaɗo zina, so on tigi tuubay, sabuuji waɗooji haa zina waɗa ɗin, o rentoto ɗi. Connexion ka Facebook, ndaarugol ko worɓe e rewɓe watta boneeji, filmuji porno, contactugol e rewɓe, yewtuda e maɓɓe, manno ɗuma, yaagol jooɗda e maɓɓe, wedduda e debbo tun, kañum tun, debbo on tun, moodi man ɗo, moodi man, mi jombaaka kori. Jooɗo tokkita haala. So iwaali e ɗum, o filitoto jooni kadi. Ɗum woni al iqlaq. Sharti tataɓo on, al azmu ala adamil awda. Ko yo on tigi fiɓu ɓernde nden, décision ferme, wonde ɗum ɗo watta ɗo aduna. Pullo Fuuta wi'i, donkinaaɗo no watta, kono donkintiniiɗo wattataa. So inni yo donkano lan kos ɗum ɗo, ɗum ɗo mi wattataa few. O anndi, wattana ɗo yila, fillitagol ngol, wonaa wonde ma bonna e tuubuye on few. Ko wi, al azmu ala adamil awda, wonaa adamul awda. Al azmu ala adamil awda. Ko yo on tigi fellutu wonde o wattata, o fiɓa ɗum. Ɗon ɗo non, hay si on tigi o waɗu bakkaatu on, himo anndi. Zahir o aaya ɗo, "Innama tawbatu ala Allahi lilladhina ya'maluna su'a bi jahalatin thumma yatubuna min qarib, fa ulaika yatubu Allahu alayhim wa kana Allahu aliman hakima. Wa laysat at-tawbatu lilladhina ya'maluna as-sayyi'ati hatta idha hadara ahadahumul mawtu qala inni tubtu al-ana walladhina yamutuna wa hum kuffar. Ulaika a'tadna lahum adhaban alima." Ko feeñi aaya ɗon kon wonde ko sa waɗi bakkaatu, hiɗa anndi le ko bakkaatu, ɗa anndi ñaawoore nden, ko wonde Allah yaafataako ma few. Kono sahaabaaɓe ɓen woni Ibn Abbas, ɓe firi ɓe ni la. Ɓen ni neɗɗo nden waɗa bakkaatu, hay si mo anndi ñaawoore nden, haray ko konti ko himo majja lette ɗe Allah waɗi ɗen, ɗe o lettota e hoore ɗe ɗo o bakkaatu ɗo. Ko ɗum waɗi, ko woni tana on, ko saatingol ngol haami haami. Hatta idha hadara ahadahumul mawtu qala inni tubtu al-an. On tigi jokka ko boni kon haa mayde nden ara. Tension ƴawa, diabète ƴawa, piiji ɗin fof tawa hannde kadi, organeji ɗin fof feere alaa e fonctionde hannde kadi. Ɓen, he, ɓee ɗo jooni addaneeɓe ɗum ɗo, fixaneeɓe ɗum ɗo, ɓe adda ɗum, ɓe fixana mo ɗum ɗo piiji. Ah, jooni Alaaji en konno makko. Ɗon tina, mi tuubi. Tubtu, Allahumma inni tubtu ilayka. Laawike. Si hewti ɗo, Allah faalaaka hannde kadi. Ɓay ko waɗirɗaa ko ɓay feere alaa. Ko fewndo ka marɗaa feere ɗon, hiɗa waawi yeddugol Allah. Fewndo ɗon piiji ɗin fof, hiɗa gayna ɗi. Accitaa ɗon tawa'atan, aw tawa'iyatan, ha, ɗo Allah no jogii haaju e tawbuye ma on, sinano Allah faalaaka few. Idan, yo on tigi fellutu, o fiɓa, o anniyo, o deesida wonde o watta on ɗon bakkaatu few. Ɗo haray, ɗiɗo sartiji, si ko Allah bonnuɗaa, ko beere yarɗaa, ko zina waɗɗaa, ko riba ñaamuɗaa, ko ni na haqqe goɗɗo, lanni, khalas. Si tawi non ko ngel goɗɗo memunoɗaa, a wujju, a détourne, a janfi mo haa hendiɗaa ngel makko ngel, e hoore janfa e fenaande e ƴoyre e kala banteyaagal, mikku makko. Ɗo, haray no lutti sharti goɗɗo goo, ko yaa jonnutu mo ɗum, maa toroɗaa mo yo yaafo ma. Imma an tarudda ilayhi haqqahu aw an tastahillahu. Lima ruwiya anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qal, "Man kanat indahu mazlamatun li akhihi, falyaruddaha aw falyastahillaha minhu al'an, qabla an la yakuna dirhamun wala dinar." Qabla an la yakuna dinarun wala dirham. فإن كان له عمل صالح أخذ منه بقدر مظلمته، وإن لم تكن له حسنات أخذت سيئات صاحبه فطرح عليه فيحمل إلى النار، أو فيحمل عليه. وفي رواية فتطرح عليه ثم يطرح في النار. Nelaaɗo maaki, hey ko onon, yo jamaa, kala annduɗo no joganii goɗɗo haqqeehu, kala annduɗo no tooñi goɗɗo ɗimmoojo mum, kala annduɗo no woodi ko woni hakkunde mum e goɗɗo goo ɗimmoojo muɗum, yo jonnutu mo haqqe on jooni jooni dey. Maa yo yahu o toro mo yo yaafo mo. To riwaya o yehi, من عرض أو مال. Woni ko e teddungal haqqe on, maa ko jawdi. Yo regil ɗum jooni, yo toro mo yaafuyee jooni. Ado ñalaande aroygol, tawa nden ñande mbuuɗi alaa, wonaa dollar, wonaa euro, wonaa franc, wonaa foron. Nden ñande ko honɗum? Si tawii mo joganii goɗɗo haqqe, hewtii nden ñande, Nelaaɗo maaki, si tawii himo mari golle moƴƴe, ittee e golle makko moƴƴe ɗen baraaji mun ɗin embere ko tooñunoo oya kon. Si tawii o maraa golle moƴƴe, ittoyee e bakkaatuuji oya ɗin embere ko tooñunoo mo kon, wattee e hoore makko. Riwaaya goo wi'i on tuma to bugee ka nder yiite. Jan haray ko bee on tigi o toroo mo yaafuyee, so wonaa ɗum, si tawii ko haqqee ird, ko teddungal, o ño'uno mo, o waddino mo yimɓe, o bonnuno mo innde, sifa wano ɗum, ɗum ɗon naa jawdi, ɗum ɗon ko toragol mo. Si tawii feewugol yetti inna mo, ha, miɗo kansuno ma, miɗo bonno ma innde, miɗo ño'uno ma, miɗo wanno ma huunde kaari, huunde kaari. Tawi ɗum kadi adday, fettay, mo waawi wiide, ha, miɗo bonnu ma bonnereeji buy. Ɗenngal an ngal, mi waawaa ngal, mi torike ma yaafo lan kala ko mi wamma, kala ko mi wiima. Naam. Si ko jawdi, laaɓanaa mo, a, miɗo jogani ma huunde kaari. Jooni haray yaafo lan, si naa ɗum, mi yoɓa. Si tawii no waawi waɗde direct, ko ɗum ɓuri moƴƴude. Si tawii waawataa, ko on tigi buumu ete, haa oya henndo haqqe makko. No rewrata o, ko Orange Money naɓirɗaa, ko adduwiɗaa ko sadaka, adduwiɗaa ko dokkal, ko neldaari, ko honɗum, ko almuhim, yo haqqe on hewtu e joom muuɗum. En torike Allah subhanahu wa ta'ala, Allah waɗan en, e waɗu en tuubooɓe ruttoo e Allah subhanahu wa ta'ala. O yaafoo bakkaatuuji ko waɗɗen kon hakkunde men e makko. O arsika en kadi ɓe waɗɗen ɓen hakkunde men e muuɗum, enen on ga waɗa yurmeende e maɓɓe haa ɓe jaɓa yaafuyeeji si en yaafike en, en yaafinike. En torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah moƴƴo e meɗen haa wona ɗen aljanna. Allah yewtan en bakkaatuuji men ɗin. Allah waɗa en malaaɓe. Allah waɗa naatooɓe aljanna. Torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah o huuro en golle moƴƴe ka makko, hara ko moƴƴuɗe ka makko, ɗen wona sabu haa naaten aljanna. Subhanahu wa ta'ala, en torike Allah subhanahu wa ta'ala, reeno, o reenana en ɓeynguure men ɗen, o reenana en jawle men ɗen. Yo Allahu dandu en masiibooji e albala'uuji ka jawle men e ka ɓeynguure meɗen e ka wonkiiji meɗen. En torike Allah, Allah dandu en bone ayɓe ɓen, feeñuɓe e suuɗiiɓe. Allah no anndi ko faalaɗen kon. Himo anndi ko nafata en kon. Yo Allah okkor en faaleeji men dagiiɗi ɗin fow, o dandu en ko hulɗen kon. Allah waɗa en moƴƴuɓe naatooɓe aljanna. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، وزكي أنفسنا وآتها تقواها، أنت خير من زكاها، أنت ولي مولاها. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا دينا إلا قضيته، ولا هما إلا فرجته، ولا مبتلى إلا عافيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا جاهلا إلا علمته، ولا ولدا إلا أصلحته، ولا غائبا إلا رددته، ولا حاجة من حوائج الدنيا هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها وأعنتنا عليها بمنك وجودك وكرمك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.